sawt chin lou ahi a. Tuni tak a hiai hun a ding thei ding a, na damna pia Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Hiai lou in a, tanmun thugenna hunte bang phalbi khawmpi a, hiai veng lianpi lak a non piak ziak un leng hampha ka sa ua. Tuni tak a ka thugen ding uh ahihleh, thupi ding, ngaihdamna diklou ahi chih kon gen masa hi. Ngaihdamna diklou i chih chiangin a, ngaihdamna dik leng om a, a diklou leng om ahi chih kha i na thei masa ding a, bangchibang ngaihdamnate ngaihdamna dik hi a, bangchibangte ngaihdamna dik hilou hiam chih kha ana ngaihtuah unla, tua kia hilou in a, mi ka ngaihdam chiangin, ka ngaihdamna pen ngaihdamna dik mah hiam chih ana kingaihsun leu chin chih kha kon gen ahi. Mihingte, mite i ngaihdam chiangin a, aman om teitei ding bang sakna om nak in a, hiai lou in a, thil mi i tung a hon hihkhelh chiangin a, gari bang va accident kha, kua hiam va kisukha kha mai om chiangin a, ngaihdam ngen a singpi toh nong lut ding, sum hiai zah nong tawi ding, ahihkeileh kop toh nong lut ding, kop nong thang ding chih khawng in a, ngaihdam ngen ding in i sam kha nak ahi. Huai hi, i kingaihdam zoh chiangin leng, ngaihdam a omte leng a lungtang uah na vel bul a koih khak te hi chih kha i theih dia poimoh mahmah hi. Huai, huchibang ngaihdamna, mihing kingaihdamna maimaite zaw sawt a dai kei a, huaiziakin a ngaihdamna diklou, hun bi nei ngaihdamna hi chih kha i theih ding a poimoh hi. Hiai lou in a, Pathian ngaihdamna toh meh lou theih lou ahi a. Pathian ngaihdamna bel hun tawp a nei kei a, i khelh tawp tawp in leng a ngaihdamna kei hi chih kha i theih ding ahi. Ei mihingte bel i pianpih sanggam ngawingawi te nangawn, nih vei thum vei khawng chih kha i heh zek chiangin a, ngaidam utlou in a, hiai zah vei khawng ngaidam sa hi leh bangchi in a, i om a, i pang a, dik i kituh teitei hi. Huai a, na ngaihdamna la hih leh bangziak a na ngaihdam zah vei ka sim tuantuan na hia chih kha na lungsim ah na kikoih masa inla. Huai na sim ding uh leh chu na ngaihdamna masate bangmah lou suak ahi. Huaiziak a ngaihdamna dik lou ding ahi chih kha na lungsim ah koih leh chin ka chi ahi. Ei gingtu Christian ten bangchibang ngaihdamna neih poimoh hia chih kha i Laisiangthou tungtawn in a en lehang i chi a. Matthai bung 18, tang 21-na leh 22-na bang gen hiam i chih leh, huai a chu ngaihdam i hih theihna ding a kha, mite en i tung a khialte i ngaihdam masak di Laisiangthou in ana gen ahi. Mite ngaihdam lou pi a ei ngaihdamna kinemnem i hih leh hihkhial kha ding ahi. Huaiziakin a, hiai ngaihdamna dikloute chu eiten leng i neih lou a, miten leng a neih louhna ding in a ngaihdamna i neih masak ding ahi chih kha thei leng i chi ahi. Banah, Marka bangchi hiam i chih leh, ngaihdam mi tamvei ngaihdamna kisak lua leh hiai pen ana ngaihtuah in. Marka bung 11, tang 25 leh 26 ah bang gen hiam i chih leh, bang gen hiam i chih leh, Peter in kha Jesu Khrist kiangah, Toupa, ka tung a khialte bangzah vei khial leh ngaidam ding ka hia, a chih lai in a bangchi hiam i chih leh, sagih ka unau ka tung a khial leh sagih vei hia ka ngaidam ding, a chih lai in a, sagih vei ka chi kei a, sagih vei mun 70 vei ka chi zaw ahi, a chi. Huai a chu bangchi na hiam i chih leh, ngaihdamna pen tawp khawk a neilou ding. Hiai zah vei ka ngaidam ding chi omlou, mi tung a khial zahzah vei ka ngaidam ding ahi. I tung a khial zahzah vei i ngaidam kei leh ngaihdamna dik i nei zoulou ding ahi chih kha thei lehang. Pathian in leng eite kha bangziak a ngaidam den hiam i chih leh, i khelhnate kisik a, ama kiang i va zon leh Pathian in kha hon ngaidam ahi. I kisik zahzah vei kha hon ngaidam a, huai mah bangin a eiten leng i unau hiam, i sanggamte hiam in kha ngaidam hon ngen, ahihkeileh a tung a i va khial leh i ngaidam ding, i mangngilh lou ding ahi chih kha thei lehang i chi ahi. Banah, Joseph apan in a sinlai i lak a poimoh mahmah ka sak hon gen lai ding. Joseph in bangchi hiam i chih leh, a unaute haksa pi a, a puk a, a Bangkhia lou in a, jail te bang a tang in a, sapi a, a sa lai in a, bang, amah kha, a unaute zuakna te ahihmahleh, upa lak a tum het kei a, huchi in a, a unaute kha, gial tai a, amah kiang a va tai in a, bangmah phun leh pau se lou in a, ana ngaidam ahi. Huai in a, a buh ding uleh sumtangte bang ana pe lai ahi. Ei mihingte khong, ei khong bang kih maimai leh chu, sungkuante, hichibang khong a hong pai leh chu, chan chan tak khong a lak chan chia kha ana kipe ut lou ding maw, na si ua leh kisi ua, chi di. Huai bangte kha ngaihdamna diklou ahi chih kha thei a, Joseph ngaihdamna bang ngaihdamna nei thei ding in a, i tan chiang a Pathian in tuatul nei ka chi ahi, ka kipak e. Min ahihleh Maikholching ahi a, ka lounu Pansanching. Hazaria group apan ahi uh. Phalbi khawmpi zang ding a hong pai ka tuailaipite na vek un chibai. Tuzan thupi ding uh ngaihdamna diklou chih ahi. A masa in a Bible chang khat i sim masa ding. Hichiin na lungtang tak ua na unaute uh na ngaihdam kei uleh, ka Pa van a om in huchi mah bangin na tung uah a hih sam ding, a chi hi. Laisiangthou sim Pathian in tan chat a vualzawl sak leh chi ahi. I thupi a i lungthuk ngal ding a, ngaihdamna diklou a kichih chiangin na lungsim ah bang a hong om a. Sapkangte'n ngaihdamna i chih, forgiveness a chi ua, diklou a hong tel chiangin fake forgiveness i mai ahi. Point bangzah hiam in a ngaihdamna diklou chih bang ahia chih i en suk ding. A khatna ah, ngaidam kichi in lungsim a kem den. Mi kiang a kong ngaidam, kong ngaidam ta chi in mangngilh thei mahmah lou. Gentehna khat i la zual ding a, mi toh bangmah kisual maw. YPA te'n hong man mi kui uh. Nang hong pai aw, nang hong pai aw, hong kivaipuak sak uh. Ngaidam hong kingen tuah sak uh. Ngaidam aw, chi, chibai khal khal. Pawt kia la. Ki en tuah lian lungdam. Hichi ngaihdamna dik thei di maw. Numei te nia, tia maw. Ka rese, wang la deuh ngal. Mi lak a kimu chiang a, kitawp nuam phial phial. Polong a nui ta la la. He, a tak a la, se lua na se lua. A nihna ding in a, thuk kik lou ziak a ngaidam kisa. Mi khat in na tung a thil a hihkhial a, nang na thuk kik sese lou ziak a ngaidam a kikoih maw. Midang a thuk kikte bang ngaihdamna neilou sa maw. Nang na thuk kik lou ziakin na lungsim ah la a mang thei tuan kei a. Huai ngaihdamna dik ahi dia? Hi ngeingei lou di hi. Huaiziakin a tawpna ding in a, nitengin Toupa'n silsak thumna i gen gige a, ka tung ua hialte ka ngaihdam bang un i chi gige a. I mi ngaihdam dan a dik hia, kivel tham ni. Mihing ngaihdamna pakbawng in a vul thei a. Jesu Khrist ngaihdamna pen tangtawn dai ahi. Ngaihdamna diktak nei thei dingin ka tuailaipite Toupa'n ka chat a vualzawl leh chi hi. Kei Sawmsawmlian ka lou lian ngaite, missionary ka kipat ka hi. Tuai Huaite, nitak pha. Khavilai, nitak pha. Khavilai, nitak pha. Nuam e, sia sia mai. Ngaihdamna diklou i chih chiang in, Pathian kongta hi zou lou ngaihdamna ahi a. Ngaihdamna chu hi ahih ziak a Pathian kongta hi zou lou ngaihdamna ahi a. Mihing ngaihdan in dim mawk leh Pathian kongta ahi kei leh ngaihdamna, ngaihdamna dik a kisim theilou. Mihing sim hilou in Pathian te ahih ziak a hi ngaihdamna diklou i chi. Pathian kongta hilou ngaihdamna hi i chi masa hi. I pi chim ta a, bang a, ngaihdamna i chi a, i chi na ki non ki a. Ahih ziakin a, i siam tou a, i theih mahmah ding a sim ngai, hoih tak a om a, huai i tum khawm zaw ding a. I theihsa mahmah in a, Jakob leh Esau, Jakob leh Esau hi nak takin hong kibuai ua, unau kiphet khap ahi ua. Hong kiphet khap dan tuh bang, Jakob in a, a u Esau, upa zaw din, u zaw dinmun a hon laksak a. Huai zoh in hi, a vualzawlna tan ding a hon suh nawn a, a nu fuihna tungtawn in hi. Huchia Jakob in a, a u Esau vualzawlna tan ding a tuh khiat, a u Esau in a hon theih chiang in hi, a khasia a, a kap a. A pa kiang ah, Pa, na vualzawlna khat bek om nailou hiam, kei a ding om nailou hiam, a chi mutmut a. A pa'n a koih nawnlou ahi, aw, a chi kha hi. Esau ngaihtuahna kikheng mahmah a, a unaupa, a unau a sanggampa Jakob huatna in a dim a, thangpaihna in a dim a, a khasia toh thah utna lungsim a nei a. A pa dam nawnlou chih chiang thah ding a lunggel a neih pen hi, a nu Rebekah in ana za kha in a, huchiin a nu leh a pa Isak vualzawlna pen Jakob hi a pu Haran te khua lam ah taimang hi chih hi, i dan hi a. Huchiin hon pai tou zel a. Pai tou zel ahi na hi, Esau bang leh ahi na bang leh dai lou in, huan a Jakob ngei leh a pute khua Haran hi, kiniamkhiat takin khua a va zang a. Huchia hon pai tou zel in a, Jakob in a a u Esau kiang lam zotutna hon nei a. Huchiin a hong kimu ua. Mimal tak a hi kiletna a nei ua, a u ngei leng a diksak a, Jakob in a a u kiang a, a phun ua, gamdai haksa tak ahi a, zing gamdai chi ka kesa bu ka ko ua. Huai kim a kumpi a unaupi uh Edom, Edom i chih hi Esau suan chih hi ahi a. Mosi in a panpih ding in a, bia sawl a, Edom kumpipa kiang ah, na gam hon tawnsak inla, ka veilam hiam ka taklam hiam ka piak kei ding ua, na van, na khosung a van omte bangmah ka koih kei ding uh. Ka koih khak uh om ta leh leng, ka hon ding vek ding uh. Na lampi chauh hon tawnsak in chi'n a ngetna a nei ua. Himahleh Edom in hi a sanggampa a hun haksa lai in a, a kitheih mawk a, a huat thok a, a hehkha suak a, douna lungsim bang a nei zaw a. Hiai hun tak a hi Edom hi vangse mahmah, la vangpha mahmah ahi a. Hiai hun tak a a unau a sanggam panpih thei ding lai. Huai a, ana kibiak masa te thei nawnlou a, ngaidam a, ana om hi inla, a gam sung a tawnsak leh hi, Israel te Kanan gam a, a promise land a Toupa ding hi a, ahihziakin a thei kei a, Pathian a thangpai mahmah a, huchiin a, Obadia tungtawn in a, Amos kiang a thu, Edom kiang a thu a gensak a, aw nang Edom bangchi maimah na hia, suangpi kikal a inn lam kisa, kisa thei tak a, inn kipa kua hia, ken zou zou kei kichi. Nang bang na hia? Aw, a chi a, huan a, vaphualte bangin leng in, muvanlaite bangin a, leng sang tou leng chin leng. Kua hia, hon nang hia sak theilou ding, huai ding a, thilhihtheihna neilou, kei ka hi a hia, a chi a, huchiin hi, vauna khauh tak toh, Edom a vau a, a tawpna in chu, Jakob kha mei ahi a, Edom kha buhpawl ahi a, a kuang bang a, tutan pha in leng Edom suan kichi hi a kiza kha nawn kei hi mai. Huai akipan a tu innsung a ngaihdamna diklou ahi a. Kingaihdam kha louhnate, ahihkeileh i kihehsaknate khong hi a a khang a khang a paisawn ahi a, tua Jakob Esau te kikal bang leh hi, pa a kipat ta, nu a kipat ta, ta a kipat ta sawn tu a hichia pai tou a, huchia a khang tampi a kibasam ahi a. Huaiziak a hiai ngaihdamna omlouhna tungtawn hi khang bang na om ahi. Innkuan sunga kingaihdamlouhna in a khang tampi te a, huai khang tampi hong pe chiang tawp ahi, khang manna, niamkhiatna, puksiatna om ahi, chih thei taktak in. Ngaihdamna diklou i chih Pathian hong tak mai hong lou ahi nai. Ahi nai, Pathian hong tak ngaihdam chih bang ahi a chih.